Je me souviens encore de ma mère, de son visage marqué par la tristesse, et du choc de réaliser qu'elle buvait, toujours plus, comme si l'alcool pouvait noyer tout ce qui faisait mal. J'étais petite, impuissante, et je n'avais aucun moyen de l'aider. Alors je l'accompagnais dans son enfer, silencieuse, obéissante. Encore une bière, me disait-elle. Et moi, fatiguée, je me taisais. Mon enfance était compliquée. Ma mère avait perdu un fils avant ma naissance, un traumatisme qu'elle n'a jamais réussi à surmonter. L'alcool est devenu son refuge, et son compagnon, mon beau-père, était lui aussi pris dans ses démons. À leurs yeux, j'étais juste un enfant mis de côté. Ma grand-mère vivait avec nous, mais l'amour que je recevais de mes parents était minime, souvent cruel. Mon beau-père frappait, criait, et moi, je restais silencieuse, essayant de comprendre ce qu'était l'amour dans un monde où la violence était normale. Mes journées étaient rythmées par l'angoisse et la peur. Je partais à l'école le matin, ma mère m'y déposait, mais elle ne travaillait pas. Le soir, elle revenait et souvent, tout ce que j'espérais, c'était un peu de sécurité. Mais le bain se transformait en supplice, il m'attrapait le bras, me lançait au sol pour un simple jeu ou un éclat de voix trop fort. Je grandissais dans l'ombre de la peur, incapable de parler, incapable de demander de l'aide. Ma mère, elle, sombrait dans une tristesse profonde, réveillant ses propres traumas à travers la nuit. Elle pleurait pour son fils perdu, pour sa vie, pour son malheur, et moi, enfant, je devais la consoler. Je gardais mes émotions enfouies, je devenais la mère de ma mère. Il n'y avait personne pour me protéger, et parler de la violence était interdit. Même ma grand-mère ne le savait pas avant que les traces de mon corps ne trahissent les sévices. L'alcoolisme de mes parents venait de leurs propres blessures. Ma mère avait perdu un enfant et des amis, et son beau-père avait un passé lourd, marqué par l'alcool et la violence. La solution facile était la bouteille, et moi, j'en payais le prix. À l'école, je voyais les autres enfants avec des parents aimants. Moi, je devais rentrer dans un monde où chaque jour pouvait basculer dans la peur et la tristesse. Les vacances scolaires étaient les pires, l'alcool coulait dès le matin, et je redoutais les nuits où je pouvais être réveillée pour accompagner ces crises, faire des choix que je n'aurais jamais dû faire à 7 ou 8 ans. Quand mon beau-père a été mis dehors après que ma grand-mère ait découvert ses violences, ma mère a sombré encore plus. L'alcool est devenu son refuge ultime, et moi, à 12 ans, je commençais à comprendre qu'elle buvait pour étouffer ses démons. Je dormais peu, je rentrais à l'école avec des cernes, mais je gardais tout pour moi, honteuse de la vérité, consciente que personne ne comprendrait. Ma grand-mère était mon seul pilier. Avec elle, j'avais un refuge, un endroit où je pouvais respirer, regarder des films et me sentir en sécurité. C'était ma bulle dans un monde chaotique. Mais l'ombre de ma mère, de son alcool et de son malheur, restait omniprésente. Vers 15 ans et demi, un bref éclair de sobriété est apparu chez ma mère. 2 mois où elle a su m'aimer pleinement, rire avec moi, être présente. Mais c'était trop tard. Quelques mois après, elle a sombré dans un coma provoqué par sa cirrhose due à l'alcool. Devant cette fatalité, j'ai dû prendre la décision de la laisser partir, égoïstement consciente qu'un état végétatif ne serait pas ce qu'elle aurait voulu. C'était un second abandon, un choix déchirant qui m'a marqué à jamais. Après sa mort, la maison était vide, silencieuse, et le monde semblait avoir effacé toutes les couleurs. Ma grand-mère et moi avons continué, en silence, avec pudeur et résilience. Nous avons pris un chien, une présence qui a compensé le manque d'amour que j'avais enduré toute ma vie. Je me suis reconstruite petit à petit, me plongeant dans mes études, trouvant ma voie auprès des enfants, leur offrant l'amour que je n'avais jamais reçu. À 18 ans, j'ai commencé une thérapie pour affronter mes traumatismes, mes peurs de l'abandon, et pour comprendre les blessures de ma mère et de mon beau-père. 3 ans plus tard, je comprends que pleurer n'est pas une faiblesse, qu'aimer et ressentir sont essentiels, et que même si j'ai connu l'abandon, il est possible de se reconstruire. Aujourd'hui, l'alcool reste pour moi un drapeau rouge, un rappel du passé, mais je choisis ma vie. Je choisis de guérir, de ressentir, d'aimer et de continuer. Mon conseil à ceux qui traversent des douleurs similaires, ne restez pas seuls, parlez, osez montrer vos émotions, et acceptez que vous avez le droit d'exister pleinement, malgré tout ce qui vous a été enlevé. Si cette histoire vous a fait ressentir quelque chose, alors elle a rempli sa mission.
Soutenez la chaîne avec un pouce bleu et revenez très vite pour d'autres récits encore plus forts.